Nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus nyob rau hauv lub teb chaws Nyab Laj, teb chaws Nplog los yog rau Amelikas teb. Kuv yog Pov Xeem Muas nyob rau ntawm Nyab Laj teb. Facebook thiab YouTube ces nws zoo no, kuv tus number phone yog li no. Hnub no kuv khoom los kuv los mus hais me ntsis ntawm txoj kev txij nkawm rau peb tau xyaum thiab kom yav tom ntej no peb txawj sib hlub, vim tias tsis yog peb xwb, tseem yog muaj me tub me nyuam thiab. Yog tias tus tsis tau muaj txij muaj nkawm los mloog los tau, ho tsis mloog los tsis ua cas, es ho tso mus rau ntawm zaj video saib. Hnub no kuv yuav los tham txog kev txij kev nkawm lub xub yog ua cas thiaj li muaj kev txij kev nkawm. Peb txhua leej txhua tus nyob ntiaj teb no yeej yuav tsum muaj txij nkawm thiaj li ua ib yim neeg tau. Kuv hais muaj tsib qho xws li nram qab no. Qhov thib ib ces yus tus txij tus nkawm mas tsis yog lub ntuj tso los. Thib ob mas ob leeg yeej sib hlub lawm sib nyiam thiaj li sib sau los ua ib yim neeg. Qhov thib peb ces sib tau lawm yuav txawj sib hlub thiab yuav tsum txawj sib pab, lub neej thiaj li yuav zoo. Qhov thib plaub yuav tsum xyaum ua ib tug niam tsev txiv tsev zoo rau tej me nyuam tau xyaum kom ua ib tug neeg zoo es tsim txiaj nyob rau hauv lub teb chaws ntawd. Qhov thib tsib, txhawb nqa me nyuam lub hom phiaj rau yav pem suab. Txij no peb mus rau qhov thib ib, yus tus txij nkawm tsis yog lub ntuj tso los. Yus tsuas hnov lawv piav dab neeg hais tias Nkauj Iab thiab Nraug Oo na yom. Nkauj Iab Nraug Oo mas thaum ub lawv piav yog Yawm Saub tso los yom, ces Yawm Saub tso Nraug Oo los xwb, mas tsis tau muaj leej twg li, nws ib leeg xwb, nws nyuaj nyuaj siab. Ces Yawm Saub thiaj li muab Nraug Oo ib tug tav coj los tsim ua tau ib tug poj niam los mus, nws thiaj li muaj txij muaj nkawm no ces nim no lawv thiaj tias yog yus tus tav no yog poj niam. Tab sis mas lub neej tiag tiag mas tsis yog li ntawd. Lub neej tiag tam sim no mas yog yus tus poj niam, nws yeej yog ib tug tib neeg ib yam yus thiab. Luag kuj muaj niam muaj txiv, luag kuj muaj neej muaj tsa, luag muaj niam laus niam hluas. Es qhov ua ntej no ces tias muaj txoj hmoo thiaj li tau sib ntsib no, muaj ib hnub zoo hnub zoo nyoog es koj ho mus ntsib tau koj tus hlub yog ib qho zoo tshaj plaws. Ces peb tias yog lub ntuj txoj hmoov nws los txog. Qhov no tsis hais. Lub thib ob ces yog muaj lwm tus qhia, ib yam li yus ho nyob nyob tsis muaj hluas nkauj tham, yus muaj ib tug tij laug lossis ib tug kwv twg nws ho mus pom nws ho los qhia yus, lossis yus ho mus saib yus tus npawg nyob twg, yus tau mus ntsib ib tug hluas nkauj ces yus mus tham tham, ces cia sib nyiam, ces kuj yeej yog yus tus txij tus nkawm. Ces yuav tsum mus li ntawd, mus tham li ntawd uas thiaj li ntev mus mas thiaj li yuav yog yus tus hlub os. Ho nim no mas muaj ib qho tshwj xeeb tshaj mas yog tseem sib paub nyob rau Facebook, YouTube. Coob coob tus mas nyob Facebook tab sis mas cov luag sib dag xwb na. Luag ib yam li nug tias koj puas tau muaj tus hlub no, kuv tsis tau muaj, tab sis qhov tseeb mas luag twb muaj na, mas dag dag tsis tshua txaus ntseeg. Thiab kuj muaj cov hais tiag thiab, yeej luag tej yeej sib paub Facebook, lawv yeej sib yuav, yeej sib tham los sib yuav ua txij nkawm thiab. Los saum YouTube kuj ib yam, vim tias saum YouTube los yeej ib yam Facebook, lawv yeej tias o kuv tsis tau muaj tus hlub nyob no lawv ua ib zaj video lawv sau tias tsis tau muaj tus hlub li no. Ces yog tias muaj txoj hmoo yus ho saib ncaj, yus ho nrhiav tau yog yus tus hlub thiab lawm. Tas li ntawd na, txij thib ob kuv yuav hais txog qhov yog li lawv sib paub li cas los yus tsis tas paub lawm, thiab yog thaum lawv sib paub sib hlub sib nyiam lawm mas thiaj li yuav sib sau ua ib yim neej. Thaum lawv sib sau ua ib yim neej lawm, lawv sib sau ua ib yim neej lawm ces lawv yeej yuav tau sib hlub sib nyiam, thiaj li yuav sib sau los ua ib yim neej os. Ces sau tias ua ntej thaum yuav sib sau los ua ib yim neej, nkawd ob leeg yeej sib hlub kawg, koj yeej tso tsis tau kuv tseg, kuv los yeej tso tsis tau koj tseg, thiab ob leeg yoog kiag thaum ntawd yog ib leeg li lawm xwb, muab ob lub siab los ua ib lub siab xwb. Ces koj xav li cas kuv xav li ntawd, kuv xav li cas koj xav li ntawd thiab. Kuv los xav ntsoov txog koj txhua lub sij hawm, koj los ib yam nkaus yeej xav txog kuv txhua lub sij hawm. Thaum yus mus ua, yus ncaim yus tus hlub los lawm ces yus saib sab ntuj uas muaj nws nyob ntawd ces, o, ces lub ntuj mas txawj tshav thiab txawj kaj, ua rau yus lub siab mas quaj dhi, yus npaj ua yus qhov hauj lwm ceev ceev los yus ho rov mus cuag yus tus hlub. Thiab thaum ntawd ob leeg muab lub siab los hlub tag nrho yus tus hlub lawm, tab sis tsis yog li ntawd xwb os, tseem yuav hlub cuag nkaus yus cia li nyiam lawv tsev neeg thiab yus cia nyiam kiag thaj chaw uas muaj yus tus hlub ntawd nyob na, ces ua rau yus sab ntuj teb chaws ntawd kaj tshaj plaws ua rau yus tsis nco qab tias yog ua cas li. Ces muaj tej thaum yus tsis nco txog tias yus tus kheej nws yog yus tab tom ua dab tsi li lawm, vim yog tib txoj kev hlub xwb, txoj kev hlub mas loj tiag tiag na. Es kuv thiaj hais ib qho tias nyob saum ntuj muaj ntau lub hnub qub, ces nyob hauv ntiaj teb muaj coob tus vwm rau txoj kev hlub. Vim li cas hais li ntawd? Vim li cas? Vim li kuv yeej pom dhau los lawm thiab, thiab kuv twb tau hnov tij laug Hav Iav tau hu zaj nkauj tias cia ua neeg vwm. Cia ua neeg vwm no mas tsis yog nws vwm os, tsuas yog tias nws hlub nws tus hlub dhau lawm, nws vwm xwb os. Ho tij laug Hav Iav zaj ntawd mas yog nws tus hlub mus yuav txiv lawm es nws ib leeg nws thiaj vwm, ces nws thiaj tias nws cia ua neeg vwm, nws txhob nco qab lawm mas cov sib hlub lawm ho tsis sib tau thiaj li mloog zaj nkauj no mas cuag li lawv mloog rau raug lawv lub siab ua luaj thiab. Cov no tij laug no nws sau zaj cia ua neeg vwm no raug lawv siab dhau lawm, lawv muab mloog los mloog mus mloog los ua rau lawv mas twb tsis nco noj mov tsis nco haus dej tag nrho. Thiab thaum sib tau lawm, qhov thib peb, thaum sib tau lawm yuav txawj yuav tsum tau sib hlub. Txog thaum sib yuav tau los nyob ua ib ke lawm ces thaum nyuam qhuav yuav mas yeej hlub kawg thiab nyob ntev zog lawm ces cuag nkaus li tsis tshua hlub lawm, thaum ntawd muaj me nyuam thiab ne. Tab sis muaj tej txuj txij nkawm no na, muaj tej txuj txij nkawm tsis txawj sib hlub, ces thiaj li yuav tau muab coj los hais, thiaj li tau muab coj los hais os. Mas thiab nyob nrog nyob ua ke ntev lawm ces cuag li sib dhuav lawm, txawj sib cav sib ceg. Vim thaum ntawd muaj me nyuam, koj tsis ua los me nyuam yuav noj thiaj tau cem. Thaum sib cav sib ceg lawm ces tsis nco qab li, ua cas los sib cav sib ceg, tsis nco xav dab tsi los tsuas xav tau qhov npaub taws nyob rau hauv yus nruab siab. Yus cem kom yus zoo siab hlo xwb, tsis paub tias xyov lawv yus cem tau npaum li cas thiab ua rau lawv sab npaum cas, yeej tsis paub li na. Ces muaj coob tus mas kuj zam txim dhau thiab, ho thiaj ib tug tsis kam zam ib tug, kuv los khwv ib yam koj, koj los khwv ib yam kuv mas thiaj muaj tej teeb meem no. Yog khwv ib yam nkaus thiab los txog tus niam haj tseem yuav tau ua txhua yam npaj noj npaj haus thiab tseem tshuav me nyuam thiab, tus txiv tsis kam ua ces sib cav ntag tus no. Ua rau ib tug dhuav ib tug lawm ces thaum ntawd cov txiv neej nws dhuav ces nws no nws xav tias tsis xav nyob lub tsev no lawm, nws xav tawm mus ncig mus cuav zos rau tej kwv tij tej phooj ywg tej npawg tej, ces cia li mus xyaum tau ua ib tug neeg tsis zoo, mus twv txiaj, haus yeeb haus tshuaj, ua hluas, mas tej qhov no tsis zoo kiag na. Peb cov txiv neej tsum tau xyaum. Tej thaum yus kuj yuav tau mus thiab thiab mas txhob mus xyaum tej ua tej qhov tsis zoo no, yuav nqa rau yus, ua rau yus lub neej puas tsis zoo xwb. Yus xyaum los ua tus tib neeg zoo, tseem tshuav yus tej me tub me nyuam thiab. Ces kuv thiaj hais txog qhov thib plaub uas yuav tsum xyaum ua ib tug niam tsev txiv tsev zoo rau tej me nyuam thiaj li tau xyaum. Ib tug niam txiv tsev zoo yog li cas nej yeej paub lawm, tab sis mas kuv hais txog qhov xyaum kom yus cov me nyuam tau pom kiag ntawm ntsej ntawm muag, tau pom kiag tias yus niam yus txiv nws yeej tsis sib cav sib ceg, hais lus qhov twg yuav hais zoo ne, yuav ua li cas los yuav tsum sib qab sib haum, me nyuam thiaj li tsis nrog luag ntshaw niam ntshaw txiv, thiaj li muaj lub siab los mus kawm ntaub kawm ntawv, los mus ua noj ua haus, yus txib qhov twg los thiaj mus raws li yus hais. Thiab me nyuam feem coob mas kuv ntseeg tias zoo thiab phem los 80 percent, 80 percent no kuv xav tias 80 percent no yeej yog los ntawm yus niam yus txiv qhia yus xwb, ho 20 percent no ces yog nws mus kawm ntawv lossis nws mus sab nraud, ib yam mus xyaum sab nraud, ib yam nws mus tom tej zos tej los mus pom luag tej los nws xyaum xwb. Ho kawm ntaub kawm ntawv mas nws yog qhov txawv thiab, ho qhov no xyaum ntawm niam ntawm txiv, xyaum ua ib tug neeg zoo mloog lus tsim txiaj mas yog nto 80 percent no na. Ho 20 percent mas yog sab nraud los xwb na. Ib tug niam tsev txiv tsev zoo lawm thiaj li yuav muaj lub peev xwm los qhuab qhia yus tej me nyuam kom ua ib tug neeg zoo, xyaum ua ib tug neeg zoo. Thiab kuv ntseeg 100 percent tias nej yeej tsis xav kom yus tej me tub me nyuam, 100 percent kiag os, es yuav mus xyaum qhov tsis zoo, mus xyaum qhov tsis zoo, xyaum qhov tsis zoo. Kuv ntseeg tias 100 percent peb cov niam cov txiv yeej tsis kam lossis yeej tsis xav kom yus cov me nyuam mus xyaum ua ib qho tsis zoo, vim yog tus lawv hais thiab lawv thuam ua ntej tshaj plaws ces yeej yog tus niam tus txiv ntawd. Vim li ntawd, ua ntej peb yuav tau yog ib tug zoo lawm mas peb qhia yus tej me nyuam thiaj li yuav mloog. 100 percent yeej muaj tseeb, qhov no kuv hais yeej muaj tseeb. Cov neeg tshawb fawb lawv yeej sau los kuv twb tau nyeem nyob rau hauv kuv lub siab. Hais me xwb los nej yeej paub lawm qhov no. Txog qhov no xwb, hais txog qhov thib tsib, mas yus thaum yus laus lawm yuav tsum txhawb nqa me nyuam lub hom phiaj, txhawb nqa lawv lub hom phiaj. Yuav tsum nug seb lawv nyiam dab tsi, lawv ntshaw dab tsi, lawv xav mus ua dab tsi, xwb txhob muab lawv yuam raws li yus nyiam. Thaum yus laus lawm na, tej me nyuam loj hlob lawv yuav tsis xav li peb cov laus, tsis xav li yus cov laus. Peb yuav tsum nug lawv tias lub hom phiaj tom ntej lawv yuav xav ua dab tsi thiab xav li cas. Yog lawv tias lawv yeej muaj ib lub hom phiaj lawm no ces peb yuav tsum txhawb nqa lawv lub hom phiaj kom lawv mus kom txog lawv lub hom phiaj. Qhov no yog ib qho zoo. Thaum lawv muaj ib lub hom phiaj lawm, lawv yuav rau siab kawm ntaub kawm ntawv thiab lawv yuav siv zog hlo mus ua txhua yam kom lawv mus cuag lawv lub hom phiaj, yog ib qho zoo tshaj plaws. Peb cov niam cov txiv yuav tsum tau xyaum es peb kawm thiab peb xyaum thiab, peb laus lawm peb thiaj li tau qhuab qhia yus tej me nyuam. Yog tias lawv ho tsis tau muaj hom phiaj no mas yus mam li tias, kuv xav kom koj mus ua li no, kuv xav kom koj mus ua li no, ua raws li no, zoo li no, los teb luag chaw thiaj saib tau. Tus tom qab uas luag qhuas ces luag qhuas txog yus yog tus niam tus txiv no, cov laus yeej ib txwm xav kom, cov laus yeej xav kom cov me nyuam saib puas nyiam tso. Yog lawv tsis nyiam ces tsum, yog lawv nyiam ces yuav tsum ua raws li cov laus hais thiab. Thaum lawv qhuas tom qab hlo ces yeej yog yus niam yus txiv xwb. Yus yog tus ua niam ua txiv lawm, lawv qhuas tias, ub, tus no mas ua tiav no lawm, tus no nws niam nws txiv yog no, txawm nws niam nws txiv txom nyem li no los nws yeej mus kawm tiav li no los no, lawv qhuas mas lawv qhuas niam thiab txiv no. Yog lawv xav ua li cas ces yog ib qho zoo, yog nws yeej muaj hauv siab ib lub hom phiaj lawm, yeej meem txhawb nqa nws, yeej meem txhawb nqa nws mus kom txog nws lub hom phiaj, nws thiaj li zoo lub siab los nrog yus hais lus. Nws mus kawm deb lawm los nws thiaj li xav rov qab los nco ntsoov tias tshuav yus niam yus txiv. Ib hnub nws tsheej hauj lwm lawm, yus laus lawm, tej me nyuam thiaj li yuav hlub thiab qhuas yus ib tug neeg laus txawj xav nyob rau hauv ntiaj teb no kom tsim nyog nws yus los ua yus tus me nyuam ib zaug. Txawm kuv hais tau ua tsis tau los peb xyaum kom tau, ua kom tau, peb thiaj li muaj lub neej zoo nrog luag lwm haiv neeg. Tam sim no lub teb chaws nws vam meej ntau lawm, peb yuav tsum hloov peb tus cwj pwm thiab qhia tej me tub me nyuam kom zoo. Ua tsaug ntau, kuv yog Pov Xeem Muas. Nyob zoo nej sawv daws.